Ti ki onca şîya. Çiğdem, çi ame mi vîr zana? De vaze, çik ame to vîr? Nika xuş xuş a awa, hînî yo. Ma kot derime? Ma kot derime, verê koşkê Atatürk derime, hînî yo. No koşk, koşko de tarîxê xo kan o, hînî yo. Namê xo kî Yürüyen Koşk o. Çinay rê Yürüyen Koşk vato? Çinay rê vato? Çimkî leyê de de yew dara çinare esta, waşto ke na çinare mebirîyo, koşk cayê xo ra kerdo berz, ardo tenê na kaleke. Hînî yo, coka ci ra vato Yürüyen Koşk. Hînî yo, yanî koşko ke raye ra şono ma vajîme. Koşko ke raye ra sono. Sono rê ma va. Heya, nîyadoxê delal, ma ameyme suka Yalova derime, ewro îta rê meymanîme, bêrê şêrîme. Ama çîyo ke mi va ke ame mi vîrî, qal nêkerd. Qal meke, boş ver. Bado qesey kena. Yani emekli bî, ma şima Almanya de feteleyme. Yani ez havalîya ha, forslîya yani. Pardon, pardon. Ez ê nê. Pardon çik o? Ma çik o? Bîyo sosyete. Bîyo sosyete. Tabii geçmişê xo est ama îşê ma dina çin o yani. Geçmişê xo est. Yani Celal Bayar falan ama yani ma Ti vana ke ma mordemê jüvîn nîme. Ne canım, ne alaka? Amnan işte sünnet münnet yine kena. Sünnetçi ama. Sünnetçi, aynı zamanda sünnetçi. Doman ez vajî to ra zaf hes nêkenê. Ne hes kenê. Ma zerrê ma çê de mendo, wişira deşt ma rê bes a. Tayê qesey bikerîme, ora dima şêrîme ha. Qesey bi, ayta, ayta. Tayê qesey bikerîme. Tamam. Sonerê ma? Ne baş. Kot derîme nika? Kot derîme nika, Yalova derîme. Ameyme suka Yalova. Suka Yalova? Tabii, Yalova suka ma çik a. Allah Allah. Allah Allah ma çi? Nerê na Yalova çi çax bîye suk? Zamanê baxlîyê Bursa vî. Nika bîyo suk. Allah Allah. Ma çi? E, mi qe nêzantêne hona. Allah Allah. Nê xevera to çin a? Mi bawer kerdêne ke hona qaza wa. Nêro. Oo, e rind, rind. E rind, lak bek. E rind. Kot derîme? Cemevî derîme. Cemevî derîme. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Yalova Şubesi derîme. Yalova derîme, nîyo? Heya. He, de hadi ma şîme zerre. Xêr mendîme. Xêr dî. Xêr dî. Sima ser. Buyurun. Nîya şêrîme. Ki xêr ama, nîya gulelik gulelik, rind rind, wes wes ta nişta ro. He, çok sağ olasın, sağ olasın, Haq sima ne var kero, sima rê yardım kero. Her zaman böyle bina ra ma vîn mebo, devam kerê, sima genc ê. Yani Cenab-ı Hak ma rê her zaman ne yardımcı, Düzgünê Kemerî, bonê tas şînî, hewse muxindîye. Her zaman ne yardım kero, ma mehcup mekero. Her zaman çoluk çocuğuna böyle östüne, döstüne, ne tenine wes war kero her zaman. Na ra ma devamî ne devam kero. Sima kî weş ve, Heq sima de vo kî, ala namê xo ma rê vaze. Namê mi Elif Süslü ya. Süslü ya. Ama Soner, çîyê vajî, çîyê vajî, nîyajîya ma meqarîyo, raştî kî süslü ya. Raştî kî pak a, raştî kî rindek a. Raşt o. Yani soyadê ma Süslü yo yani. Soyadê ma Süslü yo. Soyadê çê pîyê mi kî Kiliç o. Kiliç. He. Ez bi xo çêna Pîndug o. Sirnaz de bîne veyvike. Mêrdê mi sağlık memuru bî. Devlet memuru bî. Ondan sonra, yani emekli bî. Ma şima Almanya de feteleyme. Yani ez havalîya ha, forslîya yani. Almanya derim, ma şima feteleyme. 81'de axa mi, begê mi bîme emekli. 82'de bî persan. Yani fazla diyemem. Şimdi içim çok yani. Zerrê to veseno ya. Ya. Nika mend kose de. Sima xêr amey, xêr amey, selamet. Xêr de ve, ma kî xêr mendîme. Namê mi İsmail Toprak. Ez işte emekli yani. Di serrî îta rê ma va xizmete bikerîme ya miletê ma rê, qomê ma rê. Heq xizmeta şima qebul kero. Razî bo. Heq razî bo, ma pêroyîne razî. Nika çi pers bikerîme Sonerê mi, vajîme ke Cemevîyê Yalova çi çax bîyo ra? E, pers ke. Vajîme. 1999 de, yanî deprem, wextê depremî, he, bîyo ra, ama îşte ta çawa virazîya. 2004 de na het îşte devamlı îta cem girêdîno. 175 üyeyê ma estê. Fahri olarak jî 1950 mordem esto îta. Ma de qeyîtî, ma ke SMS rusnê, ma îşte 1950 mordem xebera yîne bena. Nika îşte na rozanê verê ma, rozê Xizirî, 13, 14, 15ê asma zimistanî ya peyêne de, Şubatî vame. Şubat. E, Şubatî de Gucige. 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 Şubat de vanê Guciga. Guciga. Nayê vanê Soner, ti vazî Soner, Soner. Guciga, çimkî ma vajîme zimistan en aşma çetin a. He, aşma zehmet ya. Çile wa ya. He. Çile. Çile ra. Roze 15ê îşte hîrê roj roze guret, Cemê Xizirî girêdame îta. Sima cemo zanê îşte, bava yenî, pîr yenî, îşte cemevî ma îta girs o, xêr o, 1000 mordem tede ca beno. Tede ca beno, he. A roze qurbananê xo jî birneme, îta îşte venga Heq dame, cem û ciwatê xo girêdame. Heq xizmeta sima qewul kero, heya. Heq xizmeta sima qewul kero. Ti îta kamcî bölüm de ra vajîme, îta çi îs kena? Başkanê îta ya îşte, xizmeta îta ya der a, ama hawt mordemî me îta, hata îşte denetim kurulu, disiplin kurulu yîne jî pers kenê, îşte îta di ten jî wayê ma estê, îş xizmeta îta kenê, pêro pîya 12 mordemî me îta rê xizmet keme. Ma adare 2012 de, yanî par, mart ra vame adar, zonê ma, ma bîle nomê yîna xo vîra kerde. 18ê îşte mart de. Dara, yanî aşma adirî ma vajîme. Asma adirî. Asma adirî. Ma îşte ameyme görev îta, tayê îşte kemanîya ma bî. Cenazeyê estê, ma îta îşte cenazeyê şunê, ma ju morg guret, jenerator guret. Morg de îşte îsano ke şîyo heqîya xo, amnan îşte germ de gere ey bicemednîme. Zê buzdolabı îşte. Eke mecemedîyo moseno. Moseno, he. Cencê unîversîte yenê îta, ma îna rê îşte zor bîna hazırlamış kerde. 10 ten bilgisayar estê. Ma o döşemiş kerd, ki cenc bêrê îta. Cenc ma îşte ma ra dûr nêkoyo diye. Ju jî hurîna qurban çinî wî. Ma cayê qurban îşte tewera sat na, eke nika fetelîyayî sima vînenê. Milet îşte yeno îta qurbano birneno. Tewera zî anca îşte ju kî şî heqîya xo, hurîna cenazeyê îşte ma ke dua de, dara de mendîme, serê kapan keme îşte, cenaze erkenî serê uza kapan keme. 21 anca adare de hem îşte Newroz kutlamış keme pêro pîya, hem açılış keme, açağa îşte îyê ke xizmete dê ma, açılış keme, san de cem anca girêdame. Heq xizmeta şima qebul kero. Olî Dîwan de xizmeta sima ravêro, qewul vo, hên vajîme, xatir biwajîme êndî sima ra. Heq razî bo. He, xatir biwajîme. Ma kî êndî giran giran xatir xo wazenme. Xêr selamet amê, xêr weşî bimanê, Heq sima ra razî yo, sima çi rind kerd ke amê, ma sima dî de, he. Haydi, musade ke danê ma, xo rê ma rawişîme. Nêdoxê ma delalî, ma ewro kî na dem de kî ameyme suka Yalova derîme, îta meymanîye derîme. Nika leyê mi de kam esto, ez sima rê name vajî, o ve xo, xo nas kerdene do, Burhan Kocadağ leyê mi der o. Sima tayê xeylê, yanî sima pêro kî ey nas kenê, nika o tenê xo ser o qesî bikero. Ma ve xêr dî, roza to xêrê bo. Pê destê jübîn bijêrîme nîya. Xêr mîyan de bê. Bijê destê xo, tayê xo ser ma rê qesey bike. He. Mamoste Burhan vajî to rê. Namê mi Burhan Kocadağ. Sarê û çimunê mi ser. Ez Varto ra wa. Ergani, Diyarbakır Ergani, Dicle Köy Enstitüsü'nde mi uca şeş serrî, hewt serrî wend. Bîya malime. Öğretmen malime kerda ez vajî. Verê coy tayînê mi vecîya Hacı Bektaş. Şeyde, Kırşehir'e yakın. Uca di-hîrê aşmî malimtên kerde. Sonra pîyê mi va bê Muş. Tayînê mi virazîya, şîya Muş, Bulanık kazası. Qeza Bulanık de. Qeza Bulanık de. Mîrbar, dewa Mîrbar, namê dewe Mîrbar bî. Heya. Uca serrê menda, zimistanî menda. Mekteb tenê dewe ra dûr bî. Ewka dewe de milet va, va hoca uca teyna mevinde, uca rind nîyo. Qey va uca cin perî estê. Ez va ez cin perî ez înanmiş nêkena. Tu heq kena. He. Ez menda, sonra jû radyoyê mi bî, pîlli radyo. Di kutikê muxtar bî, ardê mekteb, ewik de, koridor de, emniyet görevlisi olarak vinetêne. Rocê vare, zaf vare. Vare vare, pencere mencere pêro ame guretene. Ez îk radyo dinlemiş ken, saete 12 ya. Peroz. He. Mi nîyada ke jû mordem pencere ra ninga xo eşte, ame kewt zere. Çêver bîyo qapa, pencere akerdîya, uza ra amo zere. Pencere ra nêbî. O kî ra nêbî. Nê, o pencere ra kewt zere, tenê kincê mincê xo tenê kan bî. Ame, ame, lewê mi de nişt ro, mi ra va ke ti îta teyna mevindere. Îta tehlikelî yo, mi va wela no Xizir o. Ez wişta ra qaytê pencere kerd, pencere kapalı yo. Gureteno. Pencere ra nêbîyo. Şîya teber, mi dilê kutik berî berê pencerê, tawa cayê ninga nêaseno. Ez ama, va no Xizir o. Çünkü ma de Xizir inancı zaf weş o, esto. Efendime söyleyeyim. Aleyhisselam. He, Xizir aleyhisselam. Va no meşte êno. Xizirê mi meşte êno. Onca saat 12 de mi bekle kerd. Va, vato ke ez ame, destê xo kena derg, cêna. Onca ame ama mi tersaya xo ra destê xo derg nêkerd. Ci nêda destê xo, ci nêda ya. Nafa onca mi ra, nafa hêrs bî. Va mi to ra nêva ke ti îta mevinde teyna. To hona, hona tara, ya. He. Onca wişt ra şî, va no Xizirê mi meşte êno. Roca bîne kî saat 12 de onca ame. O efendime söyleyeyim. Onca mi ra hêrs bî, tenê nasihat kerd. Va, ti 87 ser yaşamış bena. Wişt ra şî. Ez wişt ra, efendim, onca tawa ewik çî, cayê ninga çin o, pencere mencere pêro kilît ê, kapalı yê. Roca bîne şeme bî, cumartesi. Şeme de ez şîya Bulanık, şîya Milli Eğitim. Pîyê mi ra jû mektube esta. Mektube wende, vano, Burhan, vano, corê dewa ma, dewa Keça ra Mehmet Elî Cenan bîyo eşqîya. Qaytê xo ke ez ame xebere gureta, ame uca. Ez îk nas nêkena. Wertê ma de tawa çin o. Roca bî dişeme, mekteb kerd ra, saat 3:30 de mekteb qepat kerd. Xo rê yemek pocena, nîyada ke nêm saete bîne verê çêberê mi da piro. Jü talebê min o, heyecanlı yo. Va hoca, hocam va, îta mevindere. Jü mordem ame çê ma, tufengê xo bî. To pers kerd. He. To pers kerd. Pîyê mi ci rê çay na ro. Ez dizdîya ro şina to va şo çê muxtarî. Ama ez kî mi ev kî eşyaya xo guret, şiya çê muxtarî. Oxro ke o şond ame ver mektebî cêro, ez nêdîya. Uca ra dotê derî de kî dewa Malazgirt de bîye. Efendim, şono uca çê malimî non mon weno, çay weno. Ewkanê Belezîganê cênîya dê cêno şono. Tireno. Tireno, he. Ma xeber gurete, xeberê dê jandarma, o şîyo Varto. Şîyo Gimgim. Namê Vartoyî Gimgim a ya. He. A sera mekteb bî tatil, mi tayînê xo viraşt. Şîya Varto. Varto de hîrê çar serrî mi malimteyîn kerde. Uca ra şîya esker, efendim, Narlıdere'de, İzmir Narlıdere'de. Eskerîya xo uza de kerde. He, eskerîya xo uca kerd, teğmen bîya. Ondan sonra jü şiir kitabê mi esto. Efendim, kitabê bînî kî İnsan, Tanrı ve Din. İnsan, Tanrı ve Din. O vejîyo, an jî hona nêvejîyo? Hona nêvejîyo, baskı. Înşallah, înşallah, nejdî de o kî vejîno. Heq to rê sitar bo. Heq emegê to nêkero. Heq razî bone. Wes û war be, to wextê xo da ma. Heq razî bo. Ti degerê ma de girs a, hên vajîne. Heq şima ra, to dest o. Heq şima ra kî razî bone. Heq razî bo. Ez êndî to ra xatirê xo biwajî. Ez wazen ke lew destê to ra nî, misade ke dana mi. Xêr ama. Xêr mîyan de bê. Se kena, weş a? Weşîya to weş be, ti se kena ti? Heq razî bo. Nika ma hînde ke, honde ke pers kerdo ke se kena, weş a, se kena, rind a, çita ra weş a, hîndî zonê ma zengî gureto ya. Zonê ma zengî gureto ya. Ya. Durum senên o? Wile weşîya to weş. Yalova de çi esto, çi çin o? Wile Yalova de weşîya, her çî zaf rind o, rind, qom zaf o, ortam weş o. Hevaltîye. Ortam weş o. Çik rind ke weş o. Şikir ke weş o. Şikir ke weş o, ortam rind o, hevaltîye rind a, onca birlik beraberlik. Lê jumîn der ê. Lê jumîn de bîme, roje weşe bo, nîweşe bo, hevaltîya ma zaf rind a. Jubîn ra pers kenîme, yanî gorê gurbetî Yalova zaf rind a. Yanî jubîn yaxin ê. Şikir ke jumîn ra yaxin ê, ma vajîme. Ti kam a, çi kes a, ma rê tayê kamîya xo ser qal bike. Ez Varto ra o. Kuzike ra o. Zonê ma vanê Kuzike, tirkî vanê Gölyayla. Kuzike? He, Kuzike. Kuzike, ez Kuzike cayê ra nas ken. Hala vinde, pers kerî. Kuzike dewa Fırat Güneşî ya. Aynen henen a. Aynen dewa Fırat Güneşî ya. Peki, Fırat Güneş kam o? Fırat Güneş abê min o. Abê ti yo. Abê min. Çiman ser. Çiman ser. Di dolim xêr ama. Ser çim to weş be. Ti kot ra wa? Ez Varto ra wa, hînî yo? Varto ra wo. Çi wext ama Varto ra ama îta? Ez 1988 de ez amo îta. 1988. Pardon, pardon. Ez ê nê. Pardon çik o? Ma o çik o? Bîyo sosyete. Bîyo sosyete. Canê to weş bo. Ma vajîme 1980. Heşt, he. 88. 1988. Yanî êndî qavaj însan te beno zon xo beno giran. Sürekli însan qesî nêkero. Qesî mekero, qesî mekero, beno giran tabî ki. Qesî nêbeno çi. Namê to? Namê mi Fewziya. Fewziye abla. Domanî estê? Domanê mi estê, di çênê mi estê. Heq to rê verdo. Jû şono Yalova Üniversitesi, jû şono ilkokul altıncı sınıfı. Heq keder ci medo. Axayê mi kî Bîngol ra o. Axayê to Bîngol ra o. Kotî Bîngolî ra o? Karê ra o. Karê ra o. Îta ra ma Karê rê selam vajîme, Karê ra. Karêr cîya ra, gerçî zaf nas nêkena ama onca zaf zaf selam. Memnun a Karêr cîya ra? Çok şükür zaf memnun o. Heq şeref to var kero. Heq kemanîya onca qom însan, însan, çevre însan nêdonê. Qom însan başka onca. Yalova ra kî memnun a? Yalova ra kî zaf memnun. Zaf memnun a. Zaf memnun a. Yanî gerçekten Yalova rind a yanî. Venga şarê ma de pêro bêrê îta Yalova. Nê, nê. Ez van onca herkes onca şoro welatê xo xo vîra mekero. Onca se beno bibo welat însan başka o. Welat însanî, se bibo kî welat însan başka o. Raşt o. Çima ser ez zaf zaf teşekkür ken seba nê roportaj rê. To rê. Çima ser, ser, ser. Berhudar bê, weş û war bê, pîr û kal bê. Çok, to rê zaf teşekkür kenîme. Heq razî bo. Tamayta nê program kerdo çok. Bimanê weşîye de. Tij bimanê weşîye, çima ser. Heq razî bo. Oxirê şima açiq bone. Xêr ama. Xêr mîyan de bî. Hocam, senîn a, rind a? Weş a, Heq razî bo, ti senîn a? Weşîye to, ma wazeme, hem ez to nas ken, la ez wazen nîyadoxê ma kî to nas bikerê. Ma rê sifte kamîya xo vaje, xo bide naskerdene. Namê mi Orhan Kocadağ. Varto ra Gestemerde ra wa. Gestemerde ra wa, çima ser. Serê mi 65. 65 serrî ya. 65 serrî ya. 42 serrî naca Yalova de yaşamış bena. 42 serrî. 42 serrî yo. Emir îta derbaz bîyo. Hemen hemen. Ama bekar ama naca îtka zewecîya. Di çênê mi estî. Hurmena kî mêrde derî, İstanbul de xebetînî. Heq to rê verdo, keder ci mede. Eyvallah. Emekli sağlık memuru ya. Sağlık memuru ya. He. Çand ser xebetîya? 25 serrî xebetîya, emeklî bîya. Ayrıca serbest xebetîya, meslekê xo serbest oncî ev kerd ama üniversite kî xelesne ama meslekê xo devam kerd oncî. Amnan işte sünnet münnet îna kena. Sünnetçî ma vajî. Sünnetçî, aynı zamanda sünnetçî. Doman ez vajî to ra zaf hes nêkenê. Nê, hes kenê. Can dîna nêdejno, coka mi ra hes nêkenê. Memnun ê. Heq to ra razî bo, Heq şeref to var kero, ma vajîme. Nika destê mi de jü kitab esto. Nîyadoxê ma kî bivînî. No kitabê to yo ma vajîme. Heya. Hetê ra kî şîîran nivîsnena. Şîîr, heya. Tayê derheqê şîîrê ma rê qal bike. Şîîr ta ortaokul ra natî şîîr nivisnena. Xeylê şîîrê mi estî. 400, 500 şîîrê mi estî. Heq zêde kero. Eyvallah. Par mi işte qederê 100, 110 şîîr kerd jû are. Jû kitab şîîr kokusî no kitab vet. Par vecîya, mart ayî de. Nê şîîr ma vajî bi pêro tirkî? Heya, pêro tirkî ama kulturê ma yansımışî ci bîyo. İnsanlığa ma işlemiş bîya. Hoşgörüyê ma işlemiş bîyo. Zonê ma de qe nivisnena? Zonê ma nênivisna. Qe nivisna? Nê, qe nênivisna. Mesajê to ma rê esto? Mesajê to ma rê. Mesajê mi şu, herkes özgür yaşamış bone, herkes zonê xo, kulturê xo yaşamış bone, herkes, qe kes qedir mevînone, kes ezilmiş mebone. Weşîye rindîye wazena. He, weşîye rind wazeme. Barış wazeme. Weş û war be, ez kî vajî. Ez kî xatirê xo wazen. Dostluğu wazeme. Heq razî bo. Sifte vajîme roza to xêre vo to rê. Xêr bo, xêr bo. Rêsa se kena? TRT 6 xêr bo. Weş to weş bo. TRT 6 sima rê kî xêr vo. Heq rajî vo. Ma ewro ameyme, ma vake ke hal heqetê sima pers bikerîme, durumê sima, waxtê sima. Rind, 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 sare mi ser, rind. Sima rindî yê? He, rind. Weşîye der ê? Hamdolsun, hamdolsun. Sima ke rindî yê, ma kî rindîme. He. Xo nas kerdene de ti kam a? Ez Pilemurîye ra, Tuncelîye ra, Pilemur. Pilemurîye ra. Heya. 1942'lüne. He. Ondan sonra ilk cênîya mi merde. He. Ondan sonra Xanima to ya virêne merde? E, merde. He. Rahmetîya Heq îşte rasto. TRT 6 ra ekibi zaf teşekkür kona. He. Ondan sonra işlerinden başarılar dilerim. Heq rajî vo. Ondan sonra Ma kî sima rê weşîye, rindîye wazeme. Cayê de gurîna bao? Yalova de gurîne, emeklîne. Bîya emeklî, kotî ra bîya emeklî? Apartman kapıcılığından. Kapıcılığı ya. Evet, evet, evet. Serin, serin. Nika se kena, cayê de gurîna? Gurê to esto ya? Nêgurîno. Nêgurîna. Nêgurîno. Ma rozê to çitur derbaz benê? Se kena? Yalova de se kena? Yalova cayê de rind o. Çok zaf cayê xo rind o. Ondan sonra dolaşıyorum. Fetelûn de. Heya. Hewayê xo temiz o. Raştî kî hewayê xo pak o. Evet, hewayê xo pak o. Her tarafı xo dar ber o. He. Dar berê, darê çinay estê Yalova de? De vaze. Çınara, her cayê xo çinar ağacı estê. He. Çam ağacı estê. Oo. Ondan sonra yeşilliği xo zaf o. Her tarafı xo dağla, ko o. He. Zaf rind o. Zaf rind o, cayê xo hewadar o. Ma ti çiyê xo vîra kerd. Ti nêvake ke dengizê xo kî esto, babao. Denizê xo kî esto, denizê xo esto, kilê. Xo vîra kerd. Denizê xo kî esto. Ya, to azney kena? He. Giriyorum. Giriyorum. Kun deniz nafa. Kun deniz. Wusar kun ci. Wusar kun ci nafa. Azney kun. Wusar kuna ci? Ma amnon rê se ti wusar kuna dengiz azney kena bao? Amnan kî kena, wusar kî kena. Tabii, ma wusar o germin a? Germa, germa. Ma ti azney kot ra musa? Vallahi işte xo be xo. Yapıyor, xo be xo. Xo be xo. Xo be xo. Nika apo, siro ke ti yanî azney nêzanitêne. Doğa nîya ewik estê. Gilorek teker vanê, simit vanê. Tamam, simit, ha. Simit. Pê yîne musa an jî pê yanî. Ondan, ondan, tabii, tabii. Simit, simitle musu. Rind kerdo. Evet, evet. De wes û war ve, Heq to ra rajî bo. Çok şükür. Sima ra, Heq sima ra wes bo. Heq zaf sima ra rajî bo. To ra kî can weşîye to do, ez endî xatirê xo to ra wazen. Amin, amin. Amin, amin. Cümlemize, cümlemize. Cümlemize. O mîkrofon, ya, lewna mîkrofon ra kî, ha, Heq rajî bo, kelê xo kî birna, no mîkrofon mi rê lozim a. Çok. Kemerê Duzgin zaf sima rê yardımcı bo. Hala hala sima rê kî. Sima rast bêro. Yê sima kî. Ondan. De haydi. Abla, xêr ama. Xêr qebul bo. Se kena, rind a? Rind a, Heq rê şikir bo, sima kî rind ê? Heq razî bo. Nika ma kot derîme, ma rê tayê qal bike, na mintiqa kotî ya, no pê ma de weşîye, çere, darî, bonî. Îta Yalova ya, Mala Mezarlixa namê îtay. Mahala Mezarlixa. He, Mala Mezarlixa namê îtay. Îta sarê Erzingan zaf o, sarê Tuncelîye zaf o îta nîseno ro. Çirin, çirin, çikir ke estê? Sikir ke estê. Ti kot ra wa? Ez Dersim ra wune, Pilemurîye ra wune. Dersim, Pilemurîye ra wa. He. 11 serr o ke ez îta nîson ro. 11 serr. He. Ara avê? Ora ravê Îstanbul de ez niştêne ro. Îstanbul de mendêne. Tarabya de niştêne ro. Tarabya, maşallah. 30 serr, he. He, Tarabya de niştêne. Berz o, weş o. Rindek o, ca rindek o. Ama manzarayê îta kî ma vajîme rind o, hînî yo? Îta kî rind o, îta kî hetê ma ra miletê ma zaf o, yabancı însan nêonceno. Ciranêna xo kî rind a. Cemevî de some yeme têlewe, cemî de yeme têlewe. Benê top, virênû qesey kenê. Virênde 38 de se bîyo, înû ma rê qesey kenê, ma nêzoneme. Domanê ma nika musenê, zonê ma musenê. Yanî demanê verêna şima rê qal kenê, qesey kenê? He, he. Kokimê ma ma rê qal kenê. Ma dînû ra museme tayê çî. Ma kî domanê ho rê qesey keme ke domanê ma kî ma rê bimusê. Çima ser. Heq şima ra razî bo. Heq razî bo. Namê to bi xêr? Namê mi Fatma wa. Abla Fatma, ti va ke ez şima rê jû kilame vana. He. Kilama Dêrsimî, hînî yo? He. De kerem ke, mîkrofon to der o, vajî. Girmika girane ti va ke, ha? Girmika to xeylê giran a, na dîna kî to de nîna, ewrê bîya meşte mirena, wurze şime, wurze şime, wurze şime, wurze şime. Wurze şime, wurze şime, we birayî wurze şime. Senik bure zef ke masa, wurze uska ra kut koşa. Mavzerê ma çê de mendo, wuşira deşt ma rê besa. Wurze şime, wurze şime, wurze şime, wurze şime, we birayî wurze şime. Heq kemanîya vengê to medero. Amîn. Heq sima ra rajî bo. Weş û delal, vengo delal to ser o. Heq rajî bo sima ra. Ez vajî ti kilama ra zaf hes kena, nîya zaf kilama vana. Van, çê de van, gorde zor, lewê domanê xo de van ke bimusê. Tornê mi esto hona 8 serrî yo, lewê dey de van ke bimusê ma ra. Heq şerefê to var kero. Çok sağ ol. Ez zaf teşekkür ken. Heq rajî bo, ez kî teşekkür ken. Seba na kilame rê. Heq rajî bo, Heq sima ra kî rajî bo. Xatirê xo wazen. Ma se kerd, mirdîya xo fetelîme, nafa sira çinayî ya, nafa kî sira qesekerdîş a. Se kena birayê mi, xo nas kerdene rê, nîyadoxê ma kî to nas bikerê. Teşekkür kena, Heq razî bo, ez Varto ra, Varto. Sare û çimunê mi ser. Namê eskî, namê xo Kuzik a. Nameyo nikayen, nameyo tirkî? Nameyo tirkî Gölyayla köyü. Gölyayla. Gölyayla köyü. Dewa ma zaf rindek a. Aha. Awa xo zaf rind a, temiz a. Yanî ez wazeno. Zewt çinayê ho wes o rind o, vaze ala, vaze. Ondan sonra kenger zaf ê. Kenger zaf ê. Sing zaf ê. Singî. Ya. Murî zaf ê, say zaf ê. Gulike esta? Şilan zaf ê. Kulî est. Gulike esta, gulike esta. Gulike. Helige, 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 helige. Helige zaf a. Da gile kowune. Vartoy de top kena helige. Öyle zaf nêşon dewe ez, emser çend nêşon işte, devamlı îta bî ez. Seba gure xo nêsona, an jî zew çîyo de bîne? Ziyaret, ziyaret olarak şonu, başka nêşonu. Belki emser. Sona meymanîye. Şonu meymantîne ya. Îja bonê ma estê. Çi rind. Şon îja işte, Varto de estê. Şon îja. Varto de kî esta, dewe de kî esta çê sima. Evet. Namê xo kî ma rê vaze. Namê mi Heqî yo. Heqî yo. Hakkı Bayar. Heqî Bayar. Nika soyadê xo hên çîp vake ke Bayar. Ya, Bayar. Soyadê xo ra zof has kena bira. Soyadê mi rind o canım, yani key. Ama tabii ki rind o. Geçmişê xo esto ama îşê ma dina çin o yani. Geçmişê xo esto. Yani Celal Bayar falan ama yani ma Ti vana ke ma mordemê jüvîn nîme. Ne canım, ne alaka? Nika bira Heqî, bira Heqî, wisar yeno. Nika Varto veno şen. Ya. O her ca beno kewe. Her ca beno kewe, o. He. O sira tu se kena? Kesê to oncena. Ya, tabii. Aslında en zaf çi kuno vîr zana, zerfetî. Zerfet kuno ra to vîr. Ya, vallahi. Nika tira wa mi nêzona zerfet ya, ama îcay daha rind êna yani. Çê to mi uzay nêbena ya. Doy îcay, ron îcay. Herne. Herne doy ra virazena. O zaf weş êno. Mewîye lewe de rakuye. Mewîye lewe de rakuye, beçikê xo kî pawena. Evet, evet. Bira Heqî. Efendim. Nika park derîme, nîya ameyme xo rê. Domanênîya mi ame ra mi vîrî. Domanênîya to kî ame ra to vîrî? Zaf tabii ya. Ti çinay kay kerdêne sima, oyuncaxê sima çik bî? Ya ma îza dewa ma de o zaman mekteb, deprem senesi mektebî çinê bî. Ma tever a, mi ilkokulu Karlova de wende, di serrî. Jera ortaokul, lise ma Varto de wende. Ma devamlı tever a bîme yani. Di aşmî, hîrê aşmî şîyêne tatilde. Ti qutîyê tope kay kerdêne? Tope kay kerd. Sonra ma ew kay kerd, ma çelik çomak kay kerdê. Dare kay kerdêne. Dare de ama dêne piro şîyêne. Vatê do, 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 do. Heq rajî bo. Heq to de bo bira Heqî. Sağ ol, teşekkür ederim. Ez endî to ra xatir biwajî. Olur, çiman ser. Xatir mewajî. Pê pîya şêrîme. Ya. Pîya şêrîme. Qesa ma qedîye. Tamam. Vartoy rê kî honde dest ko selam rusneme. Selam rusneme herkese. Dost, tanış, dewa ma rê kuler selam vano. Heq rajî bo. De haydi şêrîme. Mi de derman esto. Ti derman nas kena? Çi derman? Ha. No çik o zana? Hoparlör. He? Hoparlör. Hoparlör. Derman o. Nika kî wextê roportajî mi. A, destê xo, destê xo pê bijanî. Anîya pê bijê. Ha, ma qal bikerîme. Nika ma rê kamîya xo vaje. Ti ebe no hal kot ra yena, no çik o to herîno? Ez Yalova de nîson ro, ho namus şî pazar. He. Pazar de ta alışveriş kerd. He. Amra ki verê çiverê ma de milet esto. Anî çik o? Milet kam o? Kameracî amê. Ha, gazetecî amê. Kameracı, gazeteci amê, oncenê. Oncenê. Sevmiş bi tey bî arkadaş. Sevinmiş ya. Sevmiş bi, Heq keder nêdo, sağ olsunlar, var olsunlar. Cenab-ı Allah daha şerefinizi artırsın. Allah Heq razî bo. Namê to bi xêr, çik o? Namê mi Zülfînaz a. Zülfînaz. Xalka Zülfînaze, ti kot ra wa? Kamcî welat ra wa? Tercan ra wa. Ey, mi to paş kerda, ti mi paş nêkerd? Esenevler na. Ti mi paş nêkena? Ez kî paş kon. Ha, Heq razî bo, destê xo bide mi. Sağ ol, sağ ol. He, ti paş nêkerd, to gurend ewladê mi der a. Çê ra Erzingan der o, çê mi jû Erzingan der o, jû Yalova der o, lazê mi Yalova de görevli yo. Xiziro Kal, Xiziro Kal destê sima bicêro, destê dîk bicêro. Sağlık memuru yo. Sağlık memuru yo. Ya, ya. Ti vana jû ninga mi îta ra, jû ninga mi Erzingan der a. Erzingan der a, jû Esenevler der a, Esenevler de cem ma viraşto, rindek o. Heq xêr kero. Sağ olun. Teşekkür ederim. Na çik a to ser a? Atkı ya. Atkı ya? Atkı ya. Nê, ti xelate va. Namê na atkı nîya. Ma çik a? Namê na egal a. Sima hem vana. Ma egal a. Ma kên va. Qeydê welat yo, hînî qeydê memleket yo. Ma atkı va. Ma atkı va. Mi uca dî ke ti telefon de qesî kerdinê. Ya, cep telefonî de qesî kena. Lazim mi de qesî kerd. Hala telefonê xo vejê. He, hala telefonê xo vejê. Ha, destê xo der o. Destê mi der o. Ebi senî qeyde qal kena? Bese nêkon. Hala, hala. Doman mi rê tel kena, zî kî qesey kon. Îşê to çin, basmış nêkon, qesey kon, nîkî. He. Ano? Kırmızı de qesey, qapon kon, yeşil de qesey kon. Nîyade, nîyade. No kırmızı ışık o, no yeşil ışık o. Yeşil ışık de hînî yo. Qal kena, qesey kena. Kırmızı ışık de qapan kon. Qapan kena. Ya, ya. Qeydê şeherê ti rind musa ez vajî. Ez musa, ez bi xo şehirlîyan, Osmanlîyan, dede baba ra cawo xanedan nayim, cawo başbelî ra şîme, cawo başbelî şîme, cawo xanedan. Ma aşîret reyzîme. Ma Kirmancîya xo ra hes keme. Yola Heq ra hes kenê. Ma Elî Beyt me, Sultan Duzgin çîyo Elî Beyt bine, zalim zulum nêkero. Heq şima de bo. Her zaman için Heq Elî Beyt var kero, dismen kor kero. Çima ser, çima ser. Sar çimê sima wes bê, Heq kederê sima nêdo, sima wes bê. Heq razî bo. Ez îndî sivik sivik, giran giran şon. Mîkrofonê mi dana mi? Don to. Bide mi. To rê oxirê xêr, sima rê oxirê xêr. Heq razî bo. Heq razî bo. Tu va, tu heşna va ke çi? Va ke qeyit. Jû, di, hîrê qeyit. Heya, hen va. Seke çapik va ya. Tövbe, tövbe. Tövbe, tövbe. Ma se bikeme, bername. Şîme gula de bişedîme. Ne, ne, guneko, guneko. Guneko. Çi? Jû, di, hîrê. Jû, di, hîrê, nafa kî ser ma moreno ha. Musneno ma. Heya. Vano şima rind qesî nêkenê. Se bikerîme, bername qapan kerîme. Ya da ma delalî, wext qedîye, wext wextê xatir wastena, bimanê rindîye de, bimanê weşîye de. Ewro kî resayme peynîya bername, ewro kî onca xatir wazeme, hatan bernameyo nêmê de, şima bimanê weşîye de. Xatir ve sima.